Shalom, horas madihita. Saluhutna parhaloding huriata nang Pangulan Agok Tiki na adong di HKBP Tangerang Kota. Pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapuk kama parmingguata di tongarianon. Tapuji matuhata marhiti nama rede hita sia bukuede nomor 367 ayat sada dot 1 ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia na tumapalangit do tanaon. Amen. Songononin na Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori mengul do binahen parsihohot na marhapor siaon, ala yang gohalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata
ama namin na di banua gijang. Upang idohami tuho, selehon matuhami to dihasitongan dohot dame. Asa takas huboto hami na salomoni roham. Jala urupi mahami mangulahon isian nasa gugunami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Debata di minggu ta sadarion iman atar surat di 5 Musa bidu 20 sia ayat sia songonon madidok disi. Ipi dohamu luhut na jongjong sadario di hadapan ni Jehovah debata munai. Akka hidup muna, akka barga muna, akka situa muna, akka panuturi muna rodi sado Israel sada-sada. Ima sahatna atong rak mangidogugu mahita tu arupan di debata dinalaho mangulau pati nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulau naho bar tu pati mi. Amin. Mari dehita. Tatopo tima dosatna nagodongi tu adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata parguguna suatu dosan. Sitopan asana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia.
Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sia tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakaiton nami nasoture. Ro di panguluyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo honauhum hami alani dosa nami alai na tarsol-sol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ale di bata nami. Pardenggan bahasa jala parasi roha doho alani anak haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di perbadia tu roha nami be. Asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati gora dot habadiaun. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda. Na pinar baga-bagam diakan aporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga taringotu hasan di dusata. Musat pihak kadolok jala humutal akarobian. Alayang go parasini rohaku nasotupa musat sian ho. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ni najahuba siasiho. Hasang apa ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji matu hatta marid de mahita. Tatangihon ma hatani di bata imana gabe turpuk epistel di permingguota sadarion imana di yanet sian sada Tesalonik tolu mamuk kamesian ayat sada sahatu ayat 10 tolu tajahama marsikat sorin ala nasotar tahun hami besi hol nami denggado rohan nami holan hami majolo tading di huta Aten. Asa unang diunggilon akahapor suhoni de basian hamu ay di boto hamu do tusido hita di padiri. Di baheni dang tartau nau be gabi husuru nama nakasi hapor siya muna atik behanang di ujungi si pangjungi hamu gabi magopo maun nahu halu jawon hami. Di si matarapul hami marningot hamu ali akadongan dibain hapur siamuna nang pedidodoni ragam ni haguguton dot hapur suhon hami. Ai hamoleteu dia matar lehon hami tu debata balos ni salut halalas ni roha nahu hilala hami di joloni debata nami marningot hamu. Alai debata amat tasadiri dohot Tuhan ta Yesus mapa bulucol lakanami Tuhamu. Alai duhi jalalan ditampai Tuhani maha holongani rohamna sama. Nang Nang sesaluhut somon holong ni rohanami diham.
Lahu patuguan rohamuna gabe sohasurahan marhaba diau dijoloni debata amata. Dinaroi Tuhan ta Yesus rap dohot saluhut akan nabadiana. Ima sahatna martua do akan natumangion hatani debata jalan na peopsa. Amin. Tapuji Tuhan ta mari demehita. Taha tidak kumaha porsiaw tay songon nahina tidak kuni dongata sa porsiaw disadok purtibion rak mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah di doama perguguna suatu dosa. Au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuon si Maria naga begabian santo di perbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natumaul na bernip di panguman selatus nama tetar pajal do iwana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom namulak mengulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lauhudul siamun ni debata Jehovah amanai pargoguna suatu dosani di simai bana pai memula suku tutanaon manguhumi halat na mengulu dohot namate au porsea ton di perbadia carang sada huria nabadia huria atau panani hal Kristen akan nabadia do tihasan dosa do tihatai nama dok mulak mengulu sau danggal nong mate do tihanguluan nasura sudah. Amin. Tabegema kor pujian sian punguan lansia Kebayoran Selatan.
Tabigi ma ting ni huriata. Shalom. Selama hari Minggu madihita damang dainang. Tatangihom matikting di huriata Minggu 20 Juni 2025. Bagi aparjolo goarni Minggu sadarion ima Minggu dung Trinitatis dohot topik Minggu sadia mangihutto dohot makobasi Tuhani. Bagi paduahon tikting nama ragam parjolo ruas napidda memuka sadarion Minggu 20 Juni 2025 nunga pidda huria keluarga parjolo Amang Nixon Pakpahan Inang Monika Sinaga Rap dohotolu halak ianak konna sian wik 15 NRJ 01 tolu sadawalu pidda tuhuria GKPI Palembang resok sada paduahon Amang Kurniawan Teguh Jatmiko dohot Inang Dewi Oktavia Purba rab dohot hobat halak ianak konna sian wik 10 tolu NRJ sada tolu 2 onom pidda tuhuria GKI Modern Land Tangerang. Nomor 2 permingguan keluarga di hari Minggu 6 Juli 2025 di Patupa Huriatta do permingguan Minggu keluarga di Ganup permingguan jala di Patupa do papungu pelean keluarga marhite amplop naung di parade Huriatta tu Ganup keluarga ima lao tu persiapan dana pesta jubileum HKBP Tangerang Kota Palima-puluhon di tahun 2020 lalu. Rap sahudulan mana sekeluarga jala masohok majo permingguan remaja. Tapasahat ma pilihan sada A dohot sada B adorang sojamita jala pilihan paduahon dohot pilihan keluarga marhite amplop di pasahak matujolo dung sipul jamita. Patuluhon parjamita tamu. Sadarion Minggu 20 Juni 2025 nama kobasi permingguan pukul 10 sada wib ima inang pendeta Ramauli Syahan sarjana teologia pendeta HKBP Kebayoran Selatan saluhut ruas parhalado dohot pangulan dagok tiki pasahaton moliate di pakobasion dasida pawaton pertangyangan pamuhai dohot panorangion panitia di hari Sabtu 5 Juli 2025 di Patupa HKBP Distrik 20 Sada Bantet do pertangyangan pamuhai parheheon ama distrik dohot panorangion panitia maringanan di gereja mamuka pukul sia wib pinangidohon matusude panitia dirijen kor peserta mengambil Alkitab peserta lomba berkhotbah peserta storytelling peserta drama singkat koordinator bola voli dohot catur asama dohoti ulaoni palimahon piket bulanan di bulan Juni 2025 ima inang bibelpro bertauli hutauruk bagi patoluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Poin pertama seksi sekolah minggu jambore sekolah minggu di hari Kamis satu hari Sabtu tanggal 15 Juli 2025 di Patupado Jambore Sekolah Minggu HKBP Wilayah Jawa maringanan di Gunung Gelis Kem Area Sukaraja Bogor. Utusan sekolah minggu sian huriate walu halak anak sekolah minggu dohot tolu halak guru sekolah minggu jala niuluhon ni inang pendeta Sihols M. Simamora sarjana sains teologia. Poi paduahon seksi remaja dan pemuda kunjungan gerejawi di hari Kamis sahatu hari Minggu tanggal 26 sahatu 20 Juni 2025 Borhado NHKBP Tangerang Kota kunjungan rohani tu HKBP Yogyakarta nani uluhon ni pendeta Sardono Siburian sarjana teologia saya diramoti Tuhan tama pardalan nasida jala di pasu-pasu ulau ni. Poi patoluon seksi perempuan. Parjolo
di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2025 nang salpu. Nunga di patupa perlombaan merangkai bunga altar nani dohotan di 35 week. Jala sian hasil terbaik na merangkai bunga nagabe bunga altar di minggu sadarion. Ia akan hasil rangkaian na asing taidama di koridor gereja. Poi paduahon hobar tu parhehean perempuan uduk do di patupa kunjungan tu perempuan naung lanjut usia na sobui be ro tu gereja hinorhoni hahipaso dot umur di patupa di hari Selasa 1 hari Rabu tanggal sada 1 tanggal 2 Juli 2025. Na patoluhun di hari Kamis 3 Juli 2025 di patupa do pertanyaan seksi perempuan maringanan di gereja sekaligus puncak dohot penutupan pesta parheon perempuan HKBP Tangerang Kota membuka pukul 10 WIB. Pinangido matupungan ina Kamis, ina Maria, ina Hanna, ina Deborah dohot sude perempuan sian ganuik asamat dohoti pertanyaan ini. Nama kobasi ima perempuan sian wik opat patupakor punguan ina Maria dohot na patupahon konsumsi ima sian wik walu, wik sia, wik 10, wik 10 sada dohot seksi perempuan. Poi papaton seksi ama. Perjolo kunjungan gerejawi. Di hari Jumat 1 hari Senin tanggal 27 1 Juni 2025 di patupa punguan kor ama huria do kunjungan rohani tu HKBP Bethesda Bonadolok Sitakka. Dan uluhon di pendeta Sabar Emanulang SPD. Saya diramoti tu hatta ma pardalanan nasida jala di pasu-pasu ma ulauni. Na paduahon festival kor ama HKBP distrik 20 Sada Banten. Hobar tu festival kor ama HKBP distrik 20 Sada Banten pinabotohon matu sude peserta manang tim festival kor ama sian HKBP Tangerang Kota. Ima utusan kor ama huria, utusan kor ama kantata gloria, dohot ama naung terpilit sian wik. Asa Roma dohoti latihan kor sadarion Minggu 20 sia Juni 2025 marenganan di Sopo Saroha memuka pukul 10 sia wib. Poi palimahon seksi lansia. Sadarion Minggu 20 sia Juni 2025 di Jalo Huriata do kunjungan kasih sian seksi lansia HKBP Kebayoran Selatan di Parmingguon pukul 10 sada wib. Nah niuluhon ni pendeta Romauli Siahan sarjana teologia. Pinangido maharadion ni punguan seksi lansia ni Huriata madohoti pertamueon dung sidung minggu di gedung Sekolah Minggu lantai sada. Poi paupaton diakonia manang pelayan kasih. Perjolo ucapan selamat. Pangula nagok tiki parhalado dohot suder ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun hatutubu tu walupulobat halak ruas ni huriata dohot selamat ulang tahun pardonga sarepion tu 40 sada keluarga didok hatani debata sadilehon matuho si subut roham jala dibasaut nasasak kami pesalme 20 ayat 5 tuaka ruas ni huria natongon di bagasan parsahiton saya ditupak tu hatta magogo do hahipasot tu nasida didok hatani tu hatta saya homa pamalumau ale Jehovah asa tung malum huilala saya homa mangurupiau asa tung dapotan pangurupio nau ai hodo puji-pujiokku Jeremia 10:7 ayat 14. Songonima tikting di mingguta sadarion dia katikting nasojinahahot nuai tajahama di buku acara digital nang sahat tu ganuk grup wea ganuk ik molo adong akan nahurang takas panuratonon dohot pajahau ditiktingon tapatakas matu parhalado di wik tabe manang tu sekretariat ni huriata ditiki jam kerja saya di pasu-pasu tu hatama pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patupahun akkaulaon narenggar di huriata bahen sanga ni gor ni tuhata horas
tabegema kor pujian sian punguan ina Kamis.
Tapi gema ede pujian sian kor lansia, punguan lansia. Tapuji matuhata mari demetasia buku de nomor 715 ayat sada 1 ayat tolu. Hukma tapapungu peliata sada A sada B dohot pelia 2.
Amin di debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salu na. Parbanua gijang dang dupitar bigay suarana. Horas ma dihita na di banua gijang. Anggo na di banua tonga untung macai torop. Banua gijang pe torop. Ale utorop bepe na di banua tonga. Berarti ikon lam tahabur juhon mana martuhani. Asa sudah hita bongot sogot tu banua gijang. Amin. Masih doamu tuhami. Mau lihat emak. Awe secara pribadi masih hol. Alani ido. Merkata hatai hami dohot. Natua-tua nami dison. Akalan sia. Didok nasida. Naim kunjungan mahami inang. Tu inganan naung hea dihobasi inang. Na dia menaingon naraku. Aladang holan dison kan. Tu tangerang. Nah mau lihat emak. Mantap niku. Disipe lansiana luar biasa niku. Jadi dalam semangat makan tua-tuaon nasian kebayoran selatan ro tu huriat tahun amang inang. Jadi manang songo dia penakin parede dohot keterampilan nasida nga luar biasa. Inilah penampilan kedua angklung nasida. Perjolo 2 minggu na salpu teh. Parjolo sehari tampil di gereja nami, manang di gereja tadi ke Barat Selatan. Itu perdana. Jehuri pun dia mamusedan ya lakon naraku dah bah. Nah sopamoto aku dibayan lakon do kolaborasi antar angklung dohot ede luar biasa. Mau lihat emang Tuhan. Jadi di sana manginang kupabotohom matuhita nungatung macai lanjut usia hia donasi dadeba. 20 tahun tu gijang. Namartaki nakin soi nama songon doli-doli kan. HP umur nanga 22 teh among 22 tahun. HP songon nama jagona dope namartaki kan. Nah jadi anak-anak muda jalahita pe usia tidak boleh menghambat kita untuk tetap semangat melayani. Amin. Iya. Masuk mahita anu pagajaku omar carita. Masuk mahita tu jamitata 5 minggu sadarion padua hondung Trinitatis natar surat di buku sadar Raja-Raja 10 sia ayat 15 rodi ayat 20 sada tajahama amanginang di bagasan rohata ihuton hamuma turpuki nasahat tuhita nahujahaho kami alai ninna jahobama tu ibana mulak maho tu dalan muhian tukan Damaskus lao maho tu si jalamiahi si Hasael bahen raja gumonggom Aram miahi dohot si Jehu anak si Nimsi bahen raja gumonggom Israel miahi dohot si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahen panurirang sikatmu jadi manang ise nama luas sian podang ni si Hasael ikon mate bunuon ni si Jehu mai. Jala manang ise nama luas sian podang ni Jehu ikon mate bunuon ni si Elisa mai. Akum ni tinggal dope hubaen di Israel 7.000 halak. Salut nai aka naso mangalopit ulu ni totna marsoba tu Baal dohot nasodung mangumma ibana. Dungi mardalan ma si Elia siani gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat. Tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona. Ibana sadiri mangolat-olat pasang na pa 12 honi. Dungi didapoton si Elia ma ibana laos dilikupon sape-sapena tu ibana. Dungi ditadikon si Elisa ma aka horboi. Jalamar lojong mangihuton si Elia di dokma.
Ualoas au jolo mangum madamang do dainang asa wiuton ho. Dungi ninna si Elia ma tu ibana. Lao maho mulak. Ay aha do nahubay ni tuho. Dungi mulak maibana sian labung na. Jala dibuat sa pasang horbo. Laos dipotongi doi. Ula-ula ni horbo ido di pakai parmasak juhuti. Jala dilehon panganon ni akka na posona. Dungi borhat maibana manghuton si Elia gabe parhaladona. Ima anggo sahatna. Damang dainang na hinaholongan. Adong do namandok. Di balik lelaki sukses ada perempuan yang hebat. Ada perempuan yang kuat. Neng dohono na tung macai berperan do. Paropuani manang sahala ina lau mano tuhon keberhasilan manang kegagalan suaminya. Molo tajahan akin turpuko na manginang dang boy takas tatusi molo dang jolo pintor tajaha gijang iturpuki. Manada maanang dang tatusi aha si bocirina. Jadi tiki iya manginang di jolo ni turpukon molo tajaha do turpukon akin dijabu manang nabodari manang nungahea tatangihon jami tataringo tu si Elia taboto do. Si Elia adalah seorang nabi yang heroik. Molo heroik berarti hero pahlawan yang sangat luar biasa. Di taluhon si Elia do 450 panurirang atau nabi Baal. Ya boto dekan molo tajahan non di ayat di bidu 10 ate. Bohado pergulatan mereka sehingga Elia menang. Luar biasa. 450 bukan bilangan yang sedikit itu amangin. Banyak sekali. Jala tiki ina manggonggomi Israel ima Ahab. Ina tanah itu makana hudok nakin berperan penting istri untuk menentukan hebatnya suami. Ahab ini sebenarnya raja Israel yang baik. Sebelumnya dia adalah raja yang taat kepada Allah. Alaidung di parsoduk ibana si Izebel gabe mubama. Karena apa? Karena Izebel ini adalah putri yang bangsanya percaya kepada berhala. Jadi Izebel ini adalah perempuan yang mayoritas, mendominan dalam rumah tangga. Akaina, ise dohamu na dominan di rumah tangga. Shh. Pak, toriatu siamatai. Buat ahot jo pak, dang di dua kon ahon, ngator di bawah to aneng sebuaton. Molo makorron tunadeng kan, tidak masalah. Alain agak persoalan ima, sifat dominasi Izebel ini mempengaruhi kepemimpinan Ahab, mempengaruhi ketidak baik. Karena pada waktu itu pun Ahab menjadi pengikut istrinya. DKI di bawah komando istri. Unang doko kamu nasadai. Di bawah komando istri. Kan itu? Dia tunduk, dia lakukan. Jadi ketika nabi-nabi Baal dikalahkan oleh Elia, Ahab melapor kepada istrinya, sudah mati semua Baal kita itu, sudah mati nabi-nabi kita itu. Mangam matong boruni rajai. Bailele may bana. Jadi dalam keadaan ini Elia dalam keadaan ketakutan. Dia sedang bersembunyi di dalam gua. Sasitongna molo di kemampuanna dan mungkin bebana mabir kan. Aro paras 50 boy pamate. Alai bereng mah. Di titik ini Elia sampai ke titik masa-masa krisis rohani. Aku sudah berjuang, aku sudah melakukan yang baik, aku sudah menunjukkan ketaatan kesungguhan kepada Allah. Menunjukkan kepada semua umat kalau Allah yang kusembah adalah Allah yang luar biasa. Sebelumnya bagaimana Elia beradu dengan nabi-nabi Baal itu. Baen panutunganmu,
bahen peleamu, jauh debatami nena. Asa hubahen panutungan, asa hubahen, asa hujau debataku. Di jauh dang ro debatani Baali. Alai dung di jauh si Elia debata. Itu tempat bakaran itu dibuat parit. Parit itu hera adong bodar-bodar nah. Diisi air, ngata botoi kan? Diisi air. Ini luar biasanya. Jadi yang dilakukan Elia itu dahsyat luar biasa. Yang dipakai Tuhan dia untuk melakukan itu semua. Molo teori yin yang. Mate do, mago do aik dibain api. Kan itu? Bere kita mamolo pemadam. Ikut jolo sampai pergi asa habis api i. Asa pelo jahian pem akhir na mate, nga mate benena. Apa nga sa nga matutung? Sude. Ale bere kita ma, na dipatu pa debata marhite-hite si Eliai, di pangan aeki do, api i. Kebalik ya, di pangan api i do, aeki. Kan gitu ya. Jadi api itu melahap air semua, karena api itu datang dari sorga. Sehingga korban bakaran itu menyala dan sampai kepada Allah. Ini mau ditunjukkan kepada semua kita manginang. Tu sudah bangso hati hai. Dang margogo hagogo ni portibion. Dang margogo na ni haporsean. Ni halak na soporsea tu debata. Lau mangurubi. Bangsona. Na porsea tu ibana. Alai mulo debata, nahina porsean, ni halak na porsea tu debata si tolu sadai, on maminggu trinitatis, ikon patuduhono ni debata do huasona. Lihat manginang. Kalau api pemadam kebakaran bisa memadamkan api, tapi api Allah itu bisa melahap semua air. Sudah dibikin bondarnya. Nggak bisa itu menghalangi hidupnya api. Terus menyala-nyala. Semua dilihat. Ini membuat Izebel semakin marah. Sehingga ia mengejar-ngejar Elia. Dan dia bersembunyi ke gua. Di dalam itulah madelema ibana. Sasitong na padelenon dang na putus asa. Herana loja pakilalaan na. Hurip pudo nga sae. Hurip pudo nga sidung paraloani. Hape tong dang dope. Ngahulahon sude na pinodahon na nidok ni debata. Hape tong dope ilelelele aw. Amanginang. Jojo do hita makilala songonikan. Nunga godang tabayan na denggan tuhuriai. Nunga ta godang tabayan na denggan di parngolota. Alay. Tong dope adopata akka hamaoloni. Tong dope ta adopi akka parsahiton. Akka naporsuk di parngolota. On maneng dohonon na manginang. Dung ditao di adopi si Elia na masai. Adong ma jalan keluar. Di jauh debata ibana ruar. Keluar dari gua itu. Untuk apa? Tuhan menyuruhnya melakukan tugas yang baru. On ma turpukta sadarion. Ima asa pasu-pasuonna. Isenakin di doktehe. Si Hasael. Bahen raja gumonggom ram manang aram. Dungi si Jehu laho manggonggom Israel. Dungi si Katna gabe panurirang di Israel ima si Elisa. Tuhan tidak membiarkan Elia di dalam keterpurukannya. Tidak membiarkan dia di dalam kejatuhan rohani yang dalam. Dianju debatado ibana. Ruar maho. Dianju debatado ibana. Marhite-hite ulaon na ibaru. Dang dope sidung ulaonmu. Adong dope. Jadi sonaria manginang. Molo ro aka hamaoloni. Molo taadopi aka parsorioni. Boy dohita satokin. Hirana Tuhan nabohado on. Boy do. Haci nai Tuhan. Maol nai. Boy do songonjol mahita. Harus si Elia sewi nama jagona. Dia do bibana do krisisi.
halak Kristen manang siuton Kristus ita. Dang dope. Alay tabering mamanginang. Na dibain si Elion. Dia di dalam keterpurukannya bangkit. Bangkit dan melakukan apa yang diperintahkan Allah. Dalam semua pergolakan hati kita, pergolakan rohani kita, pergumulan hidup kita, Tuhan selalu punya cara. Tuhan selalu menunjukkan jalan. Di paluas debatadui masa manginang. Alaidang pasobuon nahita. Amin. Nong mo do hamu? Buado. Isong dalam lemas. Adong do durasi no namang si jabat? Adong. Bebas. Bebas tapi tidak sebebas-bebasnya ya. Iya. Masih 15 menit. Saya catat ini. Molo pe di paluas debata aka hamaulon masa totu dang pasobon nahita. Ido mang na nido na di sada Korin 10 ayat 10. Holan pangujunan na patut di jolmado naong mangonai tuhamu. Haposan do debata dang loason na hamu ujunan lobi sian gugumuna. Berarti kalau kita sekarang masih merasakan pergolakan itu, pertanyaan kenapa Tuhan, bagaimana ini Tuhan? Karena Tuhan tahu amang inang, saudara-saudara semua sanggup menanggungnya. Di foto Tuhan hidup. Alai molo tungpe di paluas debata masai molo di hati Indonesia begitu jelas. Pada waktu kamu dicobai, Ia akan memberi kepadamu jalan keluar. Diberi jalan keluar. Jadi kalau ada gembok, pasti ada kuncinya. Nggak laku gembok yang nggak pakai kunci. Walaupun ada gembok sekarang yang pakai nomor-nomor. Tapi itu namanya kunci, kunci digital. Tetap ada kuncinya. Kalau nggak berkunci nggak laku gembok itu. Berarti masalah-masalah yang kita hadapi pasti ada jalan keluar. Karena Tuhan peduli. Kita dipanggil keluar. Jangan lagi terpuruk, jangan lagi sedih, jangan lagi martutukian, paus roham, adong jalan keluar. Tuhan akan menolong kita. Dunia manginang, nakin dung tajahat turpuk tai, namangihut muse, adong ma ulaw na baru ima, lao mamasu-masu si Elisa. Elisa pengganti Elia. Jadi tadi sudah jelas kita baca kalau Elisa ini adalah seorang gembala ya. Dia seorang gembala yang sedang menggembalakan ternak yang begitu banyak. Ada dikatakan 12 pasang lembu. Ya, dia pasang. Lalu ketika si Elia mau mangapehon sapi-sapena, mamasu-masu, molo hula-hula kasonido, molo manortor, ibu mau uloson, dia pehon, kan gitu ya. Jadi mamasu-masu si Elisa, paloas jolohu umma damang dainang. On dang naing mandokon dia berdali tidak, tetapi dia mengikutkan patik na palimahoni ikon pasang ngapo mudo natorasmu asa martua ho jalalileng mangulu di tanah nanileo ni Jahoba di Batam diho. Jadi anak muda remaja na poso, kalau kau sudah hebat, kalau kau sudah berhasil, kalau kau sudah mampu melakukan semuanya secara mandiri, ingat asagabe pasu-pasu ya mang diulomi, asagabe jadi berkat itu semua untukmu. Ingatlah menghormati orang tua. Mintalah doa, mintalah berkat supaya apa yang kau dapat itu menjadi berkat sukacita, menjadi berkat bagi banyak orang. Engkau dipakai Tuhan untuk memberkati. Amin anak muda. Oh, Banua Gijang doakan aposoon. Banyak di atas ternyata mereka. Ya, lihat. Lalu apa yang terjadi pada waktu itu? Elia yang sudah bekerja, sudah mau melakukan lagi. Si Elisa yang dipanggil, dia totalitas. Ini yang penting. Tidak penting hebatnya seperti apa.
tapi totalitas. Nah kinda bahu pikir-pikir mah, dung marede lansia Kebayoran Selatan on, dia de padua honi, yang di ending di pertongahan dia di parjolo pengen mulai, mang sadari matos naon, sadari matos on aku deh bah, habe dahang luar biasa nasida, maksimal, apalagi berusia ando nakin solo nih, jago kan, aleda ngau mengajari, ngamalohian nasida roh tu sih, apalagi dung di main nasida angklung naik. Saya tahu kalau bagi yang pemain angklung profesional dan sadia do pena di main nasida. Ala di totalitas lansiaon hubereng mak di sido habal gaun di bata memasu-masu nasida. Dan saya juga melihat totalitas selama saya di sini dari para opung doli opung boru di HKBP Tangerang Kota. Nasida pe totalitas do. Totalitas naboha jam 8 jolo senam do halakon. Upa bunga upa buah tu nasida nian. Ale tong mabere kamu kan naking gudang do namar tukot. Gudang do ngawalu puluh lobi tahun umurna. Ale totalitas nei do. Nanti para lansia boleh berbagi pengalaman. Luar biasa. Jam 8 jolo senam do halakon. Dung segar jasmani mergati ma pahean setabi dungi segar ma rohani. Masuk mana sida mar sermon. Dungi mangan. Mula tu jabu modom. Jadi luar biasa, sehat lahir dan batin. Ya, jadi ini totalitas. Bukan apa ya? Bukan masalah kualitas dalam arti oh nilainya 5, nilainya 7, nilainya no. Tapi ketika kita melakukan dengan sepenuh hati, dengan totalitas, itulah nilai sempurna menjadi bagian kita di hadapan Tuhan. Amin. Jadi anak-anak muda lihat totalitas para opung ini. Yang belum masuk ke remaja masuk. Bukan jam segini ibadah kalian di sini, ada minggu remaja. Yang sudah NHKBP masuk ke punguan. Jangan cuma cari jodoh. Tapi ikut ke punguan Naposo ya. Ada 2. Ngatab batehe? Idope na 2 idope? Ya, NHKBP dan NHKBP dengan NHKBP Transiamus. Pilihlah sama-sama Naposo gereja kita itu ya. Ya, totalitas sama ngina. Yang melayani ini pun kita totalitas. Apa yang dilakukan Elisa totalitas. Semua yang dia punya ditinggalkan. Lalu dia sembelih lagi lembunya itu. Asadong panganon. Sudah dohot. Aduh, hau-hau nai menarik pedatinya itu dia bikin menjadi kayu api. Artinya apa? Gak ada lagi yang diharapkan dari belakang itu. Gak ada. Dia mau menatap ke depan, menjalani hidupnya ke depan dengan penuh sukacita, dengan penuh keyakinan kalau Tuhan menyertai. Seperti apa yang terjadi kepada Paulus. Paulus itu seorang Yahudi yang sangat kaya, terpelajar, hebat, dihormati di kalangannya. Tapi ketika Yesus sudah menangkap dia, semua yang dia punya ditinggal. Apa dikatakan Paulus dalam Filipi 3 ayat 13? Ale akadongan, dang hurajumi diriku naung sun hutakubi. Oddo tahe, huhalupahon nadipudiku, hueahi akan nadijolo, dopak padangido hupuspus. Dopak upah hamonangan nasian panjawon di debata, sian gijang di bagasan Kristus Yesusi. Dopak padang si tujuan. Ido si hirimon. Rikodo hamoraon. Rikodo herehe niku. Karena itu pergumulan semua pelayan. Pergumulan semua setia. Nunga gale awinang. Nunga matua au. Dang adong begogoku ise madok. Bereng lansiaon. Martukot. Margogo dotuson. Persoalan nanti di rumah sakit kakinya. Ya berdoalah kepada Tuhan. Semoga tidak terlalu terasa. Angko waciti nggak wajar. Aruiba Naposo tong dope. Jadi 2 arion di puncak doa manginang. Mendampingi amang pandita ritonang. Mabuan ruasna retreat di puncak. Aleko turun mau nakin jam tongonom. Asarab do tamong do inong nibasian Kebayoran Selatan. Laho mengunjungi Uriat Town. Berek kamu ma naroon. Berek kamu ma saya bangga sekali dengan lansia ini.
Neng tangis do nakinau mambegi ede nasida. Doh pakuling ni angklung nai. Di bagas tangiang Tuhan asiroham. Unang putus. Dung sidung ede nai krengina. Haleluya, mau lihat ya Tuhan. Jala martopak kamu sudah mau lihat sama di Tuhan. Nung gabi pasu-pasu haroronami tuhuria tahun. Anggiat menginspirasi manginangat sudah hita di jauh debata. Laho mangihuton ibana jala satia makobasi debata. Manang songo dia, manang sebagai apa kita di tengah-tengah kehidupan ini. Kesulitan, masalah, tidak masalah. Biarkan itu tetap terjadi, tapi yakini Tuhan selalu menemani. Amin. Menutup jami tahun Maret de majo hito ngamasi Allah Maret de sian gijangon 806 Kak. Kalau bisa multimedia ditampilkan buku ND 806, terima kasih. Kalaupun tidak bisa, udah hafal mereka semua. Mudah-mudahan bisa. Buku ND 800 onom. Sudah Maret deda alana suaraku serak do, salinari juga. Ayat 2. Sai di sarion ulumi Tuhan menjaga. Sai di tangihon tangiang mi. Sai di tangihon Tuhan menjaga. Moloborat si porsan mi Tuhan menjaga ho. Moloborat si porsan mi Tuhan menjaga. Tung pegolap parnidaan mi, tung pegolap Tuhan menjaga. Tuhan menjaga oh. Tuhan menjaga oh. Jadi pos marohata manginang hehe mahita ruar mahita sian kurungan kekhawatiran, kurungan ketakutan, kegelisahan untuk menerima panggilan Allah dan terus melanjutkan kehidupan di dalam iman yang taat. Tuhan memberkati. Amin. Mau lihat tema Tuhan dihatam. Napa ingoton hami tung macai burjudoho di ngulu nami. Olo do sipata gale haporsion nami hinor honni akan masa
Songon na tinao ni si Elia di parngulon na. Alay di jauhodo ibana. Songon ni do hami Tuhan. Di jauhodo hami. Asa olo hami mangihuton ho. Jala satia lahu makubasi tiho. Pasu-pasu mahami saluhut na. Pake mahami. Parar mangulo nami o Tuhan. Gabe ula-ulam di parngulon nami di Portibion dope hami. Pasu-pasu maruas ni huriam hakabepe Tangerang kota. Sian sekolah minggu satu usia lansia. Angge nasida toktong di bagasan haporsyaon na polin tuho. Lau mangulahon aka ulaon na. Lau manguduti ari-ari ningoluna. Pasu-pasu masude aka pangula na gotiki. Sude aka parhalado partohonan. Nang aka ruas ni huriam. Na mamelehon diri na makobasiho. Maritehite aka ulaon dito nga tengong huriam. Songon parhalado na so partohonan na sida. Rabdor sude ruas ni huriam. Pake manasida salun na Tuhan. Pasangapon ho maritehite aka pakobasyon dito nga tongan ni huriam. Sude aka titing na masa di bagasan samanggion. Anggiat tulus mardalan di bagasan haulion na siyan hui. Sude aka program pelayanan dito nga tongan ni huriam montok tong Tuhan. Asa homa napasikopon di bagasan huasom. Ali amang pardenggan basa. Martangyang hami tua karuas ni huriam na di bagasan parukilon. Na di bagasan ngulu na borat. Homati Tuhan na mga lehon haguguun. Na mga lehon apul-apul tua ka na marsak roha. Tarlumobi mga lehon haipason. Tunasida na tongon di bagasan parsahiton. Napea di rumah sakit nang di Jabunabe. Martangyang hami tu amang hutal hutauruk. Chesi Mailona manurung. Anandalesia Nainggolan, Inang Aroma Frida Girisang, Inang Situa Eva Borusyahan, Inang Rosahaya Silaban, dohot yan ako nami Fiona Dinda Sinaga, dohot na subuy huguari hamiganu marsada-sada, siyan sude wik na adong diha KBP Tangerang Kota, anggiat homa alituhan na mga lehon haipason, hamamalum tu nasida maritehite aka ubat dohot si panganon na, dohot perawatan para medis, dohot keluarga. Songoninang aka ruas ni huriam narap marminggu di ngananon lansia HKBP Kebayoran Selatan toktong manasida di bagasan haipason nasian hoy ale Tuhan. Mulia tema Tuhan di parsauran nami di parmingguon arianon anggiat maritehite parsauran namion marsangap magoarmu nabadiai mangasahon Tuhan Yesus Kristus asima roham dihami. Amen. Amang inang nahinaholongan tapasahat ma peliata ima tu pembangunan maritehite amplop huhut mahita marende sian buku ND 724. Bagaimana diriku
Tatangnya kon ma pelata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhur seleon-leon na dinggan. Dot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masianan lehon mi tu hami pelan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyos di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparasaya kami pelianon. Pati bulho na rajaon mo dito nga tonga ni Huriam. Dohod di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam utada hami godang nis leon-leon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadi maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomani roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu to dim.